Today we are going to make in a kunafa fruit tart. First need to mix in a whipping cream. So now cream is ready. Filling the whipping cream. I just put mint garnish. So now kunafa fruit is ready.